Wabah virus corona saat ini menjadikan masyarakat di seluruh belahan dunia dituntut untuk lebih waspada. Virus corona dan kebanyakan virus lain bisa menular melalui cairan tubuh termasuk batuk dan bersin. Nah, hal utama yang perlu kita lakukan untuk mencegah penyebarannya adalah menggunakan masker. Hal ini dilakukan supaya virus yang keluar tidak menular kepada orang lain. Biasakan untuk menutup hidung dan mulut saat bersin menggunakan siku tangan. Ingat ya, bukan menggunakan telapak tangan, tapi menggunakan siku tangan. Untuk menutup mulut dan hidung, kita juga bisa menggunakan tisu. Namun, jangan lupa segera membuangnya ke tempat sampah. Selanjutnya, biasakan untuk rajin mencuci tangan menggunakan sabun dan air mengalir, terutama setelah menyentuh benda apapun. Dari sekarang, kita harus membiasakan untuk menjaga kebersihan diri sendiri untuk mencegah penyebaran virus corona ini ke orang lain.